Mdzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Akhaleso ndi mzimu wanu. Abale takulandirani ku programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye. Lero ndi la Mulungu 8 October 2023. Ndi la Mulungu la 27 Pachaka A. Mawu a Mulungu, mawu oyamba ndi wochokera ku Yesaya chapter 5 verse 1 mpaka 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Chifundo Mseu wa bungwe la Young Christian Workers YCW kuchokera ku St. Francis Parish, Kanengo, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu achiwiri ndi kalata wa Paulo oyera kwa Filipi chapter 4 kuyambira verse 6 mpaka 9. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Melvis Nego wa bungwe la Young Christian Workers YCW kuchokera ku St. Francis Parish, Kanengo, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wa lero ndi Mateo 21 kuyambira 30 mpaka 43. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Derende Thomas Pouya achipani cha Missionaries of Africa kuchokera ku St. Francis Parish, Kanengo, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mneneri Yesaya pofuna kudzudzula Aisraeli okanika akwafanizira ndi munda wampesa umene zipatso zake sizioneka. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Mneneri Yesaya mutu 5 kuyambira ndi meya 1 kulekeza 7. Ntamuyimbirako okondedwa wanga nyimbo yokamba za munda wake wampesa. Okondedwa wanga anali ndi munda wampesa pa phiri la nthaka yachonde. Adawutipula nachotsa miyala yonse, ndipo adawukamo mipesa yabwino kwa basi. Adamanga nsanja pakati pa mundawo nasema mopondera mpesa mkati momwemo. Adayembekeza kuti mundawo udzabale mpesa zabwino, koma udabala mpesa zachabechabe. Ndiye okondeka wanga akuti, inu amene mumakhala ku Yerusalemu, ndiponso inu anthu a ku Yuda, ndakupemphani, taweruzani pakati pa ine ndi munda wanga wampesawu. Kodi chilipo chinanso chimene ndidayenera kuchitira munda wanga wampesa koma sindidachite? Pamene ndinkayembekeza kuti udzabala mpesa zabwino, bwanji udabala mpesa zachabechabe? Tsono tayimani nkuwuzeni zimene ndidzawuchita munda wanga wampesawu. Ndidzadzula mpanda wake, ndipo mundawo udzawonongeka. Ndidzagwetsa chipupa chake, ndipo nyama zidzapondapondamo. Ndidzawusandutsa tsala, udzakhala osatengulira ndi osalimira, ndipo muzamera mkandankhuku ndi minga ina. Ndidzalamula mitambo kuti isagwetse mvula pa mundapo. Tsono munda wampesa wachauta wamphamvu zonse ndi dziko la Israeli, ndipo Ayuda ndiwo mipesa yake yokondweretsa. Iye ankayembekeza ntchito zabwino, koma adangoona kuphana. Ankayembekeza chilungamo, koma adangomva kulira kwa anthu ozunzidwa. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Tilimbikire kupemphera ndi kuchita ntchito zabwino, ndipo mtendere wa Mulungu udzakhala nafe. Mawu a mkalata ya Paulo oyera kwa Afilipi. Afilipi mutu 4 kuwerenga ndime ya 6 kulekeza 9.
abale, musade nkhawa ndi kanthu kalikonse, koma mapemphero anu onse mupemphe Mulungu zimene zimakusowani. Ndipo nthawi zonse muzipemphera ndi mtima oyamika. Pamenepo mtendere ochokera kwa Mulungu, umene uli wopitirira nzeru zonse za anthu, udzasunga bwino mitima yanu ndiponso maganizo anu mwa Khristu Yesu. Potsiriza abale, muzilingalira zilizonse zabwino ndi zoyenera kuzitamanda, monga zimene zili zoona ndi zolemekezeka, zimene zili zolungama, zoyera, zokongola ndi zaulemu. Muzichita zimene mudaphunzira ndi kuzilandira kwa ine, ndiponso zimene mudamva kwa ine ndi kuona kuti ndili kuzichita. Pamenepo Mulungu amene amapatsa mtendere adzakhala nanu. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Mateyu oyera mutu wa 21 ndime ya 33 mpaka ndime ya 43. Tsiku lina Yesu adati, imvani fanizo ili. Panali munthu wina amene adali ndi kadziko kake. Adalima munda wake wa mpesa, namanga mpanda kuzungulira mundawo. Adakumba mopondera mphesa, ndiponso adamanga nsanja yolondera mundawo. Munda uja adawubwereka alimi, iye ankanyamuka ulendo. Itafika nyengo yothyola zipatso, munthu uja adatuma antchito ake kwa alimi aja kuti akatengeko zipatso za munda wa mpesa uja. Koma alimiwo adagwira antchito aja, wina adammenya, wina adamupha, ndipo wina adamponya miyala. Mwini munda uja adatumanso antchito ena ochuluka koposa oyamba aja, ndipo alimi aja adawachita chimodzimodzi. Koma potsiriza pake adawatumira mwana wake nanena kuti, mwana wanga yekhayo akamumchitira ulemu. Koma pamene alimi aja adaona mwana wakeyo, adayamba kuwuzana kuti, ameneyo ndiye amene adzamsiyire chumachi. Tiyeni timuphe kuti chikhale chathu. Tsono adamugwiradi namponya kunja kwa mundawo ndi kumupha. Nanga mwini munda wa mpesa uja akazafika, adzawatani alimi aja? Iwo adati, adzawapha moyipa alimi oyipawo. Ndipo mundawo adzawubwereka alimi ena amene adzampatsa zipatso zake pa nyengo yake. Yesu adawafunsa kuti, kodi monga simudawerenge malembo aja kuti, mwala umene amisiri omanga nyumba adawukana, womwewo wasanduka mwala wokhala pangodya, wofunika koposa. Ambuye ndiwo adachita zimenezi, ndipo nzotidabwitsa kwambiri. N'chifukwa chake ndikuwuzani kuti Mulungu
adzakulandani ufumu wake ndi kuupereka kwa mtundu wa anthu amene adzamvera. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Mu mawu a Mulungu tipeza kuti kawirikawiri akunena za mphesa, ndipo mphesa zinali ngati zina za zambiri zimene Ayuda ankalima. Kulima mphesa kunali ngati kukhala ndi njira yoti apeze ndalama, komanso njira yoti apeze zakumwa zowawa makamaka pa nthawi ya zisangalalo. Ndipo kukhala ndi munda wa mphesa kunali njira yabwino kuti munthu akhale ndi chuma. Komanso munda wa mphesa ndi munda woti ukusowa chisamaliro chachikulu, ngati kukonza munda, ngati kuyika kuzungulira mundawo, kuteteza mphesa kuti mwina zinthu ziweto zisawononge mphesazo. Kenaka kukolola mphesa ayeneranso kuponda ndi kukonza kuti akhale ndi vinyo. Ndi ntchito zake zinali zambiri. Munthu kukhala ndi munda wa mphesa kunali ngati kukhala ndi investment, chifukwa kubzala mphesa akudikira kapena akukhulupirira, akuyembekeza kuti akolola chaka ndi chaka mphesa mpaka mitengoyo ikalambe. Tsopano mu mawu oyamba kenaka mu uthenga wa lero akutiuza za munda wa mphesa. Munda woyamba ndi munda umene mwini wake anadzala mphesa ndipo akuyembekeza mphesa zabwino, koma zipaso zinaonesa kuti ndi mphesa zowawa. Mphesa kuti sangagwiritse ntchito, sangadye, sangachitenso vinyo ndi mphesazo. Ndi mphesa zoyipa. Ndipo mu uthenga wa lero ndi munthu kuti anagwira ntchito zonse yoti ayambe munda wa mphesa, ndipo akudikira zipaso za mphesa, koma alimi sanafune kuti mwini wake munda apindule. Alimi anangofuna kuti iwo apindule wokha, mwini wake munda asapezepo kanthu. Ndipo minda iwiriyo itha kutanthauza chinthu chimodzi. Aisraeli amene Mulungu anawakhulupirira, anawasankha kuti iwo akhale njira yoti Mulungu apulumutse dziko lonse lapansi, koma iwowa anasanduka chinthu china. Iwowa ndi mphesa zoti sizinabale zipaso zosangalasa mwini wake munda. Iwowa ndi alimi kuti sanafune kuti mwini wake munda azatenge zipaso za munda wake. Ndi anthu amene Mulungu anayika kusogolo, koma iwowo sanamvere Mulungu wawo.
Ndikofewa kunena za Israeli chifukwa ndi anthu amene analipo ngakhale alipobe, koma ndi si kofewa kuti tiyang'ane ife tomwe mmene tilili, kuti ndife obala zipatso zotani. Zipatso ngati angatiyesa ndi mpesa, kuti zipatso zathu ndi zipatso zosangalatsa kapena ndi zipatso zowawa. Zipatso zathu ndi ntchito zathu, zipatso zathu ndi machitidwe athu, zipatso zathunso ndi mmene timalankhulira. Kodi zonsezo zikusonyeza ulemu wa Mulungu, zikuonesa chikondi chimene Mulungu ali nacho kwa anthu ake, kapena kuzera mu mawu athu, machitidwe athu, nafenso tikuonesa kuti zipatso zathu ndi zowawa. Yesu ndi mwana wa mlimi, mwana wa mwini wake Munda, amene anatumidwa potsirizira. Poyamba anatuma aprofeti pakati pa Israeli kuti awakumbutse za mawu a Mulungu ndiponso za mapangano a Mulungu, azawakumbutse za malamulo a Mulungu. Koma ambiri a aprofeti anaphedwa, ambiri a maprofeti anazunzidwa, ambiri awo sanalandiridwe, ambiri awo sanakhale ndi moyo wabwino chifukwa cha kuzunzidwa, chifukwa cha uthenga umene anabwera nawo. Ndipo Yesu Mulungu anamtuma mwana wake yekha, kuti Yesu mwina ife anthu timvera Yesu, timva mawu ake chifukwa ndi mwana mwini wa Mulungu. Koma nayenso anaphedwa, kusonyeza kuti amene anasankha kuti asalandire mthenga wabwino akhala ndi zifukwa nthawi zonse, zifukwa zokwanira kuti asalandire mthenga wabwino. Kodi nthawi zina nafenso tikusaka zifukwa kuti tisamlandire Yesu? Kodi nafenso nthawi zina tikusaka zifukwa kuti tisavomere uthenga wabwino mu moyo wathu? Kuti uyu ndi amene alandira munda ngati bambo wake wamwalira, tiyeni tithane naye. Kuti uyu mwina ndi amene anatumidwa ndi Mulungu, mwina tithane naye. Abale, lero mawu a Mulungu akutikumbutsanso kuti Mulungu amatipatsa zonse. Makamaka mu mawu achiwiri, kalata wa Paulo woyera kwa Afilipi, kuti muzonse, muzosowa zathu, mu mavuto athu, tisade nkhawa, tisataye chikhulupiriro, koma tikhulupirire mwa Mulungu, ndipo mawu omveka tiyauze Atate athu zosowa zathu, tiyauze Atate athu mavuto athu, masautso athu, kuti iwowo amamva mapemphero athu, kuti iwowo ayankhe mapemphero athu. Mawu a Mulungu akwaniritsidwe mu moyo wathu lero ndi nthawi zonse. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Akudaliseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. You know